Ayo, kita mau jama oke musik dipersilahkan intro pembuka. Sebagai lagu pertama kami ngilu tolong jama Nah Neti. Jama Nah Neti dipersilahkan. Toko joget mana? Kita telu je pak nyanyi unyin nak kaya. Oh, peling bang. Men, men. Ayo saja. Selamat malam. Pasar Ada sepandai bang. Lisa, Lisa, Nico pa. Ayo, Nico pa. Ayo, Nico pa. Luar biasa ya. Ya, Nico pa. Ayo, ayo maju juga jamaah nanti, mangga. Saya akan maju ke juga makan di tempat. Itu dia tapi ini zaman tuan rumah. Tuan rumah dipersilakan. Ayo, ayo tuan rumah. Ini paket tuan rumah, no. What Ayo, Remanian, luar biasa tuan rumah. Saya agak ngejawab lagu jak tuan rumah, kami dulu sama Firman. Bang, Bang Mirhan. Siapa Bang Mirhan? Silakan. Ayo. Manihan. Sebagai lagu penutup ja Oke Musik. Lisa, Lisa. Pamaga ngilu jama Ani Domo, Ketua Pulau Tuga. Nah. Sebagai lagu penutup. Lisa, sa. Sa. Mau bilang Lisa. Lisa. Ani dong udah. Aku aku pak. Sekarang pakai kainnya juga. Lisa Diniku. Nah, oh. Lisa. Lisa AGG Diniku ada tu. Woi, woi. Lagi. Tenang, tenang. Dang mah tenang, dang mah tenang. Wah, saya request. Satu lagi. Sampai satu wes. 30 menit. Santai, satu lagu. Lagi Wes request agak lagu ini. Udah naman ni tampai. Cik. Sekian dan terima kasih. Lalawa. Kayo, narimanya jaba ada bisa. Power Sebagai na. lagu terakhir ja Oke Musik. Pamaga nyerah ko jama Sailua. Sebagai salam penutup, pamaga intro. Ya. Mana cair. Oke Musik. Kabari. Oke guys, terima kasih guys atas kesetiaannya di channel Dia Udaksa. penampilan ja grup Oke Musik.